Tua ciangah Khristian thu um mi i hih khit ciangin ah lam i pial a, Pasian thu dong loin ah ei ut bangin ah i kalsuan leh bang ci ding? Ka susia ding hi, a ci Pasian ahi ve. A khauh lua hia? Khauh lua i sa hia? Amen i ci thei dia? Ka susia ding hi cih khawng ciang amen cih ding pen haksa pian ahi ve maw? Tua hi ciangah i nuntakna ah bang lamah ei lam pial kha i hiam cih pen nisim naisim ah i kisittel a, i ki-update tohtoh ding Pasian in hong deihsak ahi ve. Leitungah na khempeuh pen update a kul den hi. Phone khawng zong 16 Pro Max ka lei lai-in kei a update pen khat ka hi ve. Ahi hang kei tun date out ta ka hi ve. Bang hang 17 Pro Max paw ta hi ven, kei date out ta. Leitungah na khempeuh pen a ki-update toto, a ki-update toto. Tua mah bangin ah Pasian sungah nang i nuntakna na deih lohte pen na update toto ding, na lampialna panin ah Pasian kiang na tun kik ding, Pasian thu dong nawn loin na om leh zong Pasian thu dongin ah na nuntak ding pen Pasian deihna ahi ve. Amen. A zom sim leuleu ni le. Simkhawm ni, one, two, three. Topa Pasian mai-ah gamdai takin om un. Topa ni hong nai ta hi. Topa in biak di. Ok. I Lai Siangtho version pen tawmcik khat kibang deuh kei in maw. Hih sungah kei i simna sungah Topa Pasian mai-ah dai dide un. Bang hang hiam cih leh Topa ni hong nai ta hi. Tua ciang kibang. Biakpiakna khat a pia dingin Topa kithawi khin a, a sap mite siansuah khin hi ci ahi ve. Hih sungah kei simna sungah maw. Pasian in ah biakpiakna pia dingin ah kithawi ta hi ci ahi ve. Hih takah a masa, part masa ah bang gen nuam hiam cih leh Topa ni hong nai ta hi ci. Topa ni a cih ciang bang ni hiam? Topa ni a cih ciang bang ni hiam? Israel-te bangin pen Topa ni pen ngaklah mahmah in, ahi hang hih sungah Zephaniah in ah na ngaklah mahmah kei un. Tua Topa ni a cih pen khuamial hun hi a, kisuksiat hun hi. Tua hun in kisiansuah hun hi a, deihtakin ah khuamial in leitung a tuamcip hun ahih manin na ngaklah mahmah, Topa ni pen lauhuai mahmah hi ci-in ah Zephaniah in na gen ahi ve. Tua ahih manin ah tu laitakin ah hehpihna, hehpihna, hehpihna ci-in ah gospel i gengente zong pen a hang pen bang hangin ah hehpihna thu kigengen hiam cih leh hehpih nawn loh hun hong tung ding cihna ahi ve. Amen. Hehpihna hun pen tu laitak i om lai ahi hang kum bangzah hiam, kei i khan man chiat a-ah bang hi leh kum tam nawn lo ahi ve. Hehpihna hun hong bei ding, hehpih nawn loh hun hong tung ding. Zani-a i Lai Siangtho sim, Pasian in pen kei hun ding ciangin ah a kituaktuak hong gelsak zel. Khangno thungetna Lai Siangtho a khan i sim bup pen lempiangin hong sim leuleu tuni maw. Paunak a lian 2 sungah a kisel sim, sum na zon bangin pilna zong in ci ahi ve. Tua pilna pen bang? Pasian ahi ve. Pasian zong in a kisel sim, sum bang hangin zong. Khangnote ka dot le zanin hong khem ngeingai ve amau maw. Hong khem ngeingai bang hi, bang hangin hih zahta na sem nai ua, tuangsiante khawng bang mah le a sik lian pipi, a gik pipi bang hang pua nai ua ka cih leh amau pen tawmtawm ta, masala tawm ta hong theh ahi ve maw. Ahi hang, kei ba lo. Ahi hangin ah bang hiam cih leh amau tua zahta in ah haksatna thuak khua-ul kai in ah a hanciamna pen a dang peuhmah hi lo in ah sum ahi ve a deih uh. Sum ahi ve. Sum hangin ah pawlkhatte liamna bainate thuak liang. Tulaitak bang khangno sungah khat bang mate a khe ki-at kha ahi ve maw. Galaina tawh at kha ahi ve. Tua pen bang hang na a sep hang, bang hang aman na sem? Sum deih hi ziau lel. Sum deih a na a sep hang a tua. Tua i zon sum i zon zah in ah tua i zon sangin ah Pasian i zon zawk dingin ah Pasian a deih ahi ve. Amen. Malaysia gam pai, sum zonna gam hi, nasepna gam hi, sum zon ding bek hi, a kikhawm ding a pai hi keng, cih bang om thei lo hi ve. Pasian na zon kei leh sum in zong hong zuan lo ding hi ziau lel e. Pasian a zongte sum in zong zuan ding hi ziau lel. Tua ahih manin ah Topa ni hong nai ta, tua Topa ni a cih ciangin ah bang hong tung ding hiam cih leh, hehpihna tawh kisai pen hong bei ding a, leitungah hehpih nawn lohna ni hong tung ding a, Pasian tu zingsang a siapa gen, Jesu a nei teng khempeuh pen rapture kahto khin ding a, a thei teng cian ding. Tua a thei teng tungah hehpihna om nawn lo ding. Hiah a mailamah Habakuk, Micah sungah bang na ci hiam cih leh, kial. Habakuk sungah zong tua mah na gen kik. Kial hong tung ding, bang kial hong tung ding hiam cih leh, Pasian thu zak nop mahmahna kial hong tung ding. Tun tu laitakin ah hiah za nuam lo pipi a ngai na hi ve ua. Aina, khangnote, tu laitak ka thugen khawng a za nuam mahmah ding kong sak leh, za nuam lo khol lo thei ding na hi ve ua. A sawt sa me khawng a ci zong om ding. A tua, ci na, a za nuam lo, a pat pan a tawp dong khawng a khan man kei khawng zong ki-om ta ding maw. Tu laitakin a za nuam lo pipi a na ngaih thu pen, tua kial hun ciangin ah bang ci hiam cih leh, za nuam mahmah dingin ah zongzong ding ahih hang, zak theih nading, kuaman gen ngam nawn lo ding, kuaman zong gen nawn lo ding, evangeli cihte om nawn lo ding, gupkhiatna thute kigen nawn lo ding, hehpihna thute zong kigen nawn lo dingin ah, bang thu bekbek hi ni hiam cih leh, leitungah tun zong a kipanpan ta hi ve tua pen, bang hiam cih leh, leitungah haksatnate om ding, kibawlsiatnate om ding, kithahnate om ding. A kipanpan ta hi ve. Hehpih nawn lohna sungah matih mata a kilutlut pian hi ta hi ve. Kihehpihna om nawn lo. Tuhun ciang bang pen thau khawng tawh kaplup ziauziau pen baih kisa mahmah ta hi ve. Tua ahih ciangin hehpih nawn lohna ni hong tun ma-in ah Topa ni hong tung ding hi ci-in ah, hi takah Zephaniah in a gen pen tuni in ah ei Pasian mite khat veivei ciang hi tak pan ka gen nop om lai in ah, ei thu um mite pen maw, lule kici e. Lule. Na kinohsa don la nang na lule sam kei te maw ci vo. Lule kiciah. Bang hiam cih leh, bang lule kiciah hiam cih leh, rapture khawng pen kua teng in uang ngaihsut zaw hiam cih leh, a lule zaw deuh teng mah hi veve hi ve. Bang hiam cih leh, a haksatna a thuak nuam lo teng ahi ve. Leitungah Pasian bia in a haksatna thuak veve ding cih pen a ki-ut lo hi ve. Pasian in zong hong hehpih man a rapture cih pen hong piak mah hi na. Ahi hanga, ei a pen a kilut kiaukiau ding a ki-ut ahi ve. Maw. Tua hi na, ahi hangin ah, ya, Topa ni hong tun ciangin ah tua dan lule cia a lut kiaukiau cih bang ngah nawn lo. Tu laitakin nong na khem kiaukiau thei hang Pasian kikhem kiaukiau thei nawn lo ding. Tua hi ciangah Topa ni adingin ah hi takah Zephaniah in ah deihtakin ah a gen thu ahi ve. Tua hi ciangah biakpiak Topa in ah bangci hiam cih leh biakpiakna khat a pia dingin Topa kithawi khin hi ci. A pia dingin Topa kithawi khin a, tua takah bang hiam cih leh a mite, a sap mite siansuah khin hi ci ahi ve. Hih pen Zephaniah in ah tu hun ading a genkhol ahi ve. Amau hun tuma kum 2000 val ading a gen hi lo in ah, a mai-ah Habakuk leuleu ciangah kum 100 huam Israel-te i ading a gen hi in ah, hih Zephaniah ciangah kum 100 huam hi lo, kum 2000, kum 2000 huam ading a genkhol ahi ve. I telsiam hia? I telsiam hia? Okay, next slide hong pai le. Okay, i muh leh simkhawm ni le, one, two, three. Hih sungah, kei sim sungah, Tua hun ciangin keimah in meivakte tawh Jerusalem khuasung ka pheklek ding a ci. Meivakte tawh pheklek ding ci ahi ve. Tuhun ciang pen natna khawng zong pen meivak mah tawh a kipheklek hi tai ve. I ci sung, i sa sung, i gil sung, i guh sung, guh nangawn paih let a mei tawh a kipheklek hi tai ve. Hih lian pen ama i a Lai Siangtho a deihna ka et ciangin ah, aman zong bang na gen hiam cih leh, a dictionary in zong bang na gen hiam cih leh, na khat peuhpeuh, zan khawngin na khat peuhpeuh i matsuah ciangin ah, meipi de in ah, ahih kei leh dat mei de in ah, ahih kei leh phone mei de in ah i zon mah bangin ah, Pasian in ah meivak tawh hong zong ding a, hong sit ding a, hong sittel hun hong tung ding hi a cihna hi a ci ahi ve. Tua ciang tua laitakin Jerusalem khuasung meivak tawh kizong ding a, thuphawk loin a ngeina bangun omcip a. Hih thupi sa mahmah kei ve. Khangno hun nong kikhop zong a ngeina bangin ah na a omcip. Hih pen a Kawl lai le a Mang lai a bang tawh na genteh hiam cih leh, sapiat tui tawh na gentehna, sapiat tui pen hih danin koihcip leng bang ci hiam cih leh, damdam a, a ne thei in ah, a nuai ah a dat kia hi ve. Tua dan a a dat kia in ah, a nuai ah a ne thei in a omcipte, tua dan pongsante a genna ci-in ah kigelh ahi ve. Tua ciang a ngeina bangun a omcip a, Topa in a pha hi ta leh, a sia hi ta leh, bangmah bawl ngei lo hi a ci mite gim ka pia ding hi ci-in ah Pasian in gen mawk ahi ve. Hih pen tu laitak ei a ding bang i ngaihsut huai mahmah thu khat ahi ve. Nung in ah ka lawmte MTh sang man khat in ah mi khat i lai gelh pen hong share ahi ve. Share ka cih ciang amah i wall ah share in ah, bang thu hiam cih leh, American in ah Iran a kap ciang a, a kap khit lian ciang aman tua pa in ah lai ten in ah, bang lai ten hiam cih leh, a sawt loin pawlpi camp sia, siamahte in ah, ahih kei leh pastor-te, event-te in ah bang thu hong gen ding hiam cih leh, hun tawpna ni tawh kisai hong gen ding hi ci. In ah tua pen a share pa in ah, ken zong za khol ta ngei ci-in ah share ahi ve. Ken a nuai ah comment ka hi ve. Bang comment ka hiam cih leh, hih hun tawpna ni nai takpi ta ahih manin ah gen zawk kan lai ding hi, ci ka hi ve. Amau pen min gen gen in ah, a hun tawpna ni la tung nai lo ding ci-in ah, tung kenteh, i neu pek ah i zak ahih ciang tung kenteh ci-in ah, amau tua dan a ciamnuih bawlna tawh a share uh ahi ve a taktak a. Tun hih sungah zong, khangnote sungah zong, i neu tung pan i zak hi a tung kenteh cih khawng in zong a lam en khawng om kha ding hi ve. Ahi hang hi takah Topa in a pha hi ta leh, a sia hi ta leh, bangmah bawl ngei lo hi, bangmah bawl lo ding hi ci-in ah a lam ente zong pen Pasian in dawm koih tuan lo mawk ahi ve. Tua ahih manin i nuntakna ah hong pai ding, i mailamah i tuah ding Topa ni a dingin ah a kiging sitset dingin ah mimal kim tuni-in ah deihtakin hong hanthawn nuam ka hi ve. Amen. Amen. Topa in ah bangmah hih nawn kenteh cih bangin ah na ngaihsun kha ngei hiam? Hihte pen a piangpiangsa hi zong piangpiang lai lel inteh ci-in ah mite in ah nuamsa in ah pawi bawl in ah kiteng mo kikha, tu laitak bang mo pawi pen tam den kei hi maw? Nidang zong bel tam vakin, ahi hang tun tam zaw lai hi ve. Mailam ciang tam semsem ding hi lai hi ve. Tua bangin ah nuam i sak mahmah laitak in ah Topa Jesu hong tuak ding ci citciat ahi ve. Mite in um nawn lo ding, rapture a cih zong tung nawn kenteh. Tun pastor sung hi ta leh, Lai Siangtho sangkah mi tampi tak in rapture a um lo tam mahmah ta hi ve. Um nawn lo ding, na en vo. Tu zawh kum bangzah ciang a um lo hong tam semsem ding. A kigen zong hong pawng semsem ding. Mite in dau ngaihsut semsem ding. Tuate a genkholhna hi mawk ahi ve. Lai Siangtho pen tuma kum 2000 val a gelh pen tua hun lian a ding hong gen hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah i nuntakna ah hih bangte pen Pasian in a bawl ding thute, Lai Siangthote hoihtak sim a, a kipinsin ngiat dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Okay, next slide pai ni le. Simkhawm ni, one, two, three. Amen. Tampi gen kul lo a kitel mahmah ve i Lai Siangtho pen. Topa heh thuk ni. Hih sungah pen Topa thangpaih ni ciangin ngun le khamin amaute honkhia zo lo ding hi. Ahi zongin ama amna meikuang in leitung bup kangtum ding hi. Bang hang hiam cihleh amah in leitunga teng mi khempeuh manlangtakin a beisak ding hi, a ci hi. Hih pen nai mahmah ta hi maw? Nai mahmah ta. Dena Jerusalem sungah meikuang cih khawngte zong, meikuang tuamtuam a genna zong hi kha dingin zong pawlkhat in khan man hi ve. Meikuang cih ciangin ah thautang zong meikuang mah hi ve. Tulaitak nuclear te zong meikuang mah hi ve. Tua hi ciang ama amna in, ama i mei am in ah, ama hehna meikuang in leitung khempeuh kangtum ding hi, a cih mah bangin ah leitung buppi pen Pasian in ah kangtumsak ding cih pen i theih gige ding thupi sa ka hi ve. Topa thangpaihna ni, Topa heh thuk ni hong tun ciangin ngun le khamte un, a ngun le a khamte un amaute honkhia zo lo ding hi ci. Tuni in ah AGJ khangnoten ngun le kham zong zaw maw, Pasian zong zaw i hi hiam? Ngun le kham na zon zawk leh tua ngun le kham in nang pen hong honkhia zo lo ding cih pen Lai Siangtho in teicia takin a gen khitsa ahi hi. Ahi hangin ngun le kham zong kei, na sem kei in cih bang hi peuhmah lo hi. Pasian zong masa inla ngun le khamte Pasian kiang pan ngen in, Pasian in nang a dingin ah lampi hong honsak ding hi. Amen. Tua ahih manin ah Topa heh thukna ni a tun ma in ah eite pen tua ngun le khamte in zong hong hon zo lo ding ahi mah bangin ah tua ngun le khamte tungah kinga lo in ah i nuntakna pen ngun le kham zong ding bek in ah Pasian hong bawl hi het lo i hih lamte kitel in mate. Ngun le kham sangin ah a manpha zaw Pasian thu, Pasian gupnate kitel sitset in ah a ready sitset i hi ding. Amen. Amen. Khat le khat kinohset ni, na ready na hia kici ni ei. A nuai-ah bang ci, leitung khempeuh kangtum ding hi pen bel leitung hun bei hun ciang a genna hi in ah, thakhat thu in leitung a teng mi khempeuh a sumai ding hi, a beisak ding hi. Thakhat thu in beisak ding. Tua leh ei pawl, zan nitakin zong khangnote sungah ka dot hi in ah, leitung bup kangtum in, leitung bup bei leh ei pawl koi-ah om ding? Hi mawk ahi ve. Leitung bei lian ding, ei pen a laizang ah a tung la kah lo, a nuai la tuaksuk lo ding maw, ahih kei leh a nuai tuaktuak leng zong mong nei lo, hih leitung pen kilakhia leh mong nei lo kuam hi ziau ahi ve, bang hang? Akata, Lai Siangtho in mong nei lo kuam a cih pen akata ahi ve. Piancil lian 1 sungah a awng thawlpi a cih pen, a awng thawlpi sungah a mong nei lo, a pai suaksuak, a mong um ngiat lo, a awng thawlpi sungah Pasian in leitung pen a lai, leitung pen mun khatah a koih kiau cianga ei a ki-um thei, tua leitung lakhia leh a awng thawlpi mah piangkiak ding hi ziau ahi ve. Tua cianga Satan zong pen tua awng thawlpi sungah khia ding in ah, kum 1000 khit ciangin ah lakhia kik ding ahi ve. Satan zong kia, kia ding in ah, suakta cih bang om thei lo ding, kia, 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 kia ding. Hih tawh kisai pen Muslimte khat in ah, a pianthakna hiah zong khat vei ka gen khin zo tam bel thei khang in ah, Muslimte khat in ah a cina in ah si, si ding lian hi ta, a si hi mai ta, a ngaihsutna khempeuh kizom nawn lo, a naknate kizom nawn lo. Tua laitakin ah amah pen kia, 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 kia ci hi ve. Kia, kia. A nai bangah kia ta, hat mahmah, kehsuk ahih hang a mong tung thei mahmah lo. Tua laitakin ah aman bang ci hiam cih leh, leitungah Pasian a om khempeuhte khat khit khat ka sam hi ci. Amah pen Muslim ahih ciang Muslim Allah Pasian aw, Allah, Allah, a taktak ah Allah i cihcih pen Muslim te a zui kha hi ve. Allah, Allah i cih pen Muslim ten zong Allah a cih pen Pasian a cihna hi ve. En zong tua Allah zui kha maw. En Allah, ka laisai Topa Pasian, ka laisai pen tua pan a paina hi zaw maw. Allah. Muslim te pen deihtaka khe khong sik pia le Allah ci lianlian uh hi ve. In aman Allah, Allah Pasian aw, hong hon in ci-in ah thu a ngetnget hang bangmah kiza lo, kimu lo, kuamah kidawk lo ci. Kidawk lo ahih ciang amah zong, ha, tu dong kiakia a mong la tung thei lo. Ka Pasian in hong hon thei lo hinteh ci-in ah Buddha Pasian kiangah thu ngen leuleu. Buddha Pasian aw, hong honkhia o, nungta takpi Pasian, a om takpi na hi leh hong honkhia o ci-in ah thu ngen ngen, thu ngen ngen, kihon ngiat lo. Tua khit ciang Hindu pasiante kiangah thu ngen ngen, thu ngen ngen, a Hindu Pasian in zong hun lo. Amah pen Muslim ahih ciangin Jesu Pasian pen sam nuam vet lo hi leuleu. Bang hiam cih leh Muslim ten Jesu pen, Christian te pen hong huat penpen ahi ciang Jesu sam nuam lo. Khup Kim in zong tha ngah lua, hong ci to kei tai. Muslim ahih ciangin Christian Pasian Jesu pen sam nuam lo. Ahih hangin kia, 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 kia mawk ahih ciangin nausawng ciang Pasian a sap theih khempeuh Pasian teng bei ta ahih ciangin a sap ding thei nawn lo. Jesu sam mai ning e, ka ngah leh la a met, ka ngah kei leh la a yin. Numeite sahdan pian mah maw, lianpite pawl numei a sahdan mah. Ka ngah kei leh a yin, ka ngah leh a met, ci dan khat maw. Tua dan khat ah lawmpan zong bangci, Jesu aw, a nungta Pasian, Pasian takpi na hi leh hong hon in a cih leh Jesu kidawk lian in ah hon lian ci mawk ahi ve. Hon lian, a gei ah kilang lian, a kiatsukna pan Jesu pen amah tai bangzah kiasuk ta hiam cih kithei lo. Ahih hang a tunna lian pan Jesu tung lian in ah a lakkhiat lian leh ama i a luang gei tung kik lian ci mawk ahi ve. Amen. Lamdang mahmah ahi ve. Tai tul bangzah hiam kia khin ding ahi ve. Ahih hang tai tul bangzah a kiat khit hang Jesu a gei a om lian, a luang gei tung kik lian hi mawk ahi ve. Mong nei lo kuam sungah a kiat zenzen hang Jesu a om nak leh bang hang a Jesu bawl hi ven hih leitung. Mong nei lo kuamte nangawn zong Jesu bawl mah hi ven. Tua ahih ciangin a Jesu in ah a luangah tunpih nungta kik ahih ciangin tua panin amah Yangon om hi in ah, Yangon panin ah amah pen Muslim panin ah Christian a suah ciangin ah Muslim a taihuaite in ah thah dingin zong ahih ciangin amah India gamah pai in ah, India gamah Pasian nasem hih, amau i section ci ding hiam khatah ulian a za lian mahmah in ah om hi ci ahi ve. Tua hi in ah i gen nop ah hih leitung buppi bangci kangtum ding, tua hun ciang nang koi munah om ding hiam? Jesu tawh na om khop leh Jesu na gei-ah hong om lian leh bel nang pen vantungah direct hong paipih lian ding hi ve. Ahih hang Jesu tawh na om kei leh nang pen tua tawh nei lo kuam sungah kia phot ding maw? Hi ding ahi ve. Tulaitak lian leitung hong beivat lian leh maw, leitung hong kihemkhia lian leh ei teng kiasuk ngilhngilh ding hi ve maw? Ahih hang Jesu a neite pen lek ci lian ding in ah vantung tungto lek ziau ding hi ve. Ahih hang a nei lote pen kia, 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 kia ding. Bangzah ta dip kawh ding maw? Tua ahih manin ah bangci mi khempeuh kisumai ding hi ci, leitungah om khempeuh pen na khempeuh a kisukmai hun hong tung ding ahih manin ah tua adingin ah mate mimal khat kimciat a kiging dingin ah hih kammal tawh hong hanthawn hi nuam ing. Okay. Khat sim lai ni leh last ding mah. One, two, three. Amah bia ding uh hi. Amen. Khutbetna tawh Pasian kammal muak ni le. Hih pen Zephaniah sungah hih pen prophetic, a gamla penpen prophetic hi. A gamla penpen i cih ciangin ah ama hun panin ah bang kum bangzah, hih pen tu zawh kum bangzah ciang piang ding hiam cih kithei lo hi pen. Gamla mahmah lai. Bang hiam cih leh Pasian khempeuh zong taya si in ding hi mawk hi ve. Amen. Tua ahih manin i biak Pasian pen bangzah ta in ah hoih a bangzah ta in ah thupi hiam cih pen a thei nai lo i hih zenzen leh, tuni-in ah nang i biak Pasian pen a vanglian mahmah hi a, leitungah a man pen Pasian na biak khak lam tuni-in ah kitheih ding thupi ahi ve. Amen. Amen. A nungta takpi, hih takah Pasian, leitung pasiante neu bawlgawp ding ci mawk ahi ve. Neu bawlgawp ding hi ci. Tu-in ah, ya, i siapa bang hi leh, tu sung teng bang talent pa amah bang update mahmah hi ve. Tu, up to date mahmah. A dikah USA talent bang hi leh, a US te sang a man thei zaw hi ve. US ten mah amah kiang dong leh kician zaw ding hi ve. Kei bang ka theih nai loh tampi tak gen zel, hong lak zel in ah. Tuni zong khat hong lak leuleu ve bang ah, US, Israel te i spy maw, song thauh, tadin thauh ci ding hiam. Spy khat pen a siwui ah Iran te i mite si ziahziah zel a, tua pa zong a siwui sung om ahih hang amah si ngei lo, si ngei lo i ciang a tante a neih in ah tun Israel gam ah kipuak, Iran ten thah sawm ahih ciang a Israel gam ah amah Israel ten la ci in ah tua zong hong lak in ah. Ka cih nopna ah tua tadin pen a gen nuam hi kei a, tua thu a gen nuam hi ve. A thu bang hiam cih leh Iran te khawng US in a mawk zawh hi lo hi ve. Amen. Pasian hang ahi ve. Amen. Pasian hang bekbek ahi ve. Tua ciang pasiante a neu bawlgawp hun a ci zong tu hun laitakin ah US te khawng in ah a zawhna zong pen hih a lahna zong na hi gige ahi ve. Amen. Tua khit ciangin ah hih bek hi lo in ah mailam ciangin ah kum 1000 manna hun pan kipan a nunglam khempeuh ah mi khempeuh in Pasian theih ni hong tung ding ahi ve. Ahih hang kum 1000 manna le tua nunglam ah Pasian a thei ngei lo, gupna ngah nai lo ten Pasian a thei hang amau a ding kilamdang nawn lo. Jesu pen Pasian hi ci a thei a, a khukdin kei hang amau pen gupkhiatna ngah kik nawn lo ding. I telsiam hia? Lei khempeuh in a phat ding a, khuk khempeuh khukdin hi, khukdin ding a cih hun pen thu um hi ta leh, thu um lo hi ta leh, a mai-ah khukdin ding. Ahih hang thu um lote pen um a up loh thaman thuak ding in a gupkhiatna ngah nawn lo veve ding. Ahih hang Pasian ahi lam bel thei ding. Allah, Jesu tua hun lai hong kigen ngei mah hi ven, tua lai in sang kha lo ci-in a kisik mahmah thei bek ding. Ahih hang gupkhiatna ah lut kik thei nawn lo ding. Tua ahih manin a tu laitak ei pawl pen mi hampha taktakte hi ve. Amen. A huang sung a om kha, um kha, bia kha, a nungta takpi Pasian bia kha, pasian dang khempeuh, te khempeuh, ni khat ni ciangin a tai-a a si in ning pa, a bia kha na hih manin a mi hampha na hih lam na kitel ding thupi ahi ve. Amen. Tua hi in a, hiah den a ka gen mah bangin a, biakna dangte ka simna sung panin a bang hiam cih leh, Teitatha, Gautama Pasian, Gautama, Kawlte biak Gautama Pasian bang pen, bang pan a piangthak hiam cih leh, ama pianthakna pen, khatvei amah pen kumpipa tapa Teitatha menta hi mawk ahih ciang a, menyi mentate khawng pen haksatna tuak ngiat lo. Khatvei zi sung khat a pai leh, lawmpa pen menta ahih ciang a mel zong hoih in a min en ziahziah. Ahih hang aman kuamah geiusai lo. A pai pheupheu laitak a, misi luang kipua a mu ahi ve. Misi luang kipua a muh ciang a tua tak pan aman, ha, hihte pen bang dan hiam ci-in a leihla, misi cih tawh kisai a leihlana panin a, aw, sih theihna, nat theihna, teek theihna, tua nam thum teng a muh ciang a amah pen, ei, hihte tawh ka kipelh theih nadingin a va pai in a, taya va cin ning ci-in a, sihna, natna le teekna tawh a kipelh theih nading a aman taya a cin ahi ve, a hanciam ahi ve. Ahih hang amah si lo maw, si lua kisai ve. Siapa bangin kilang taka gen in a, a ek tui a si ahi ve ci. Kawlte kiang khawng hong gen baubau in ken bang ka dip kuatpih mahmah ahi ve tuate. Hong heh kha tam maw ka cih leh bang, siapa in a gen ciang amah Pasian ompih ahih ciang heh lo bilbel ahi ve. Pawlkhatte bang leh temtawng khawng tawh delh a, a vat theih nam ahi ve hihte pawl maw. A biak Pasian ek tui a si cih gensak cih pen kuan. Siapa in bel gen pheupheu mawk ahi maw. Amah pen confident high level lua ahih ciang maw. High mahmah ahih ciang gen kiaukiau in a. Amah a sangten a sang zo mahmah lel ci ni in a. Sung pai a si ahi ve. No, voksa ne sung pai a si. Sihna, natna, Teekna, teek nuam lo, na nuam lo, si nuam lo ahih manin a hanciam pa pen si teitei ahi ve. Ahi hangin ah hih takah a nihna ka gen nop ah, tua Teihtha Minta in pen bang hiam cih leh, amah pen hell gam tung nuam lo ahih manin ah, hell gam tung nuam lo ahih manin ah, vangam a tun nop manin ah a hanciam pa ahi ve. Kitel mah tawh ka gen nop. Teihtha Minta pen hell gam tawh sihna, natna, teek theihnate panin ah kipelh in ah, hell gam tawh kipelh in ah, koi tung nuam hiam cih leh, vangam tung nuam a a hanciam pa ahi ve. Ahi hangin ah tuni in ah hong gen ning ei. Ei biak Pasian pen hell gam laupa hi lo, hell gam a bawlpa ahi ve. Amen. Hell gam tawh, hell gam pan a suahtak nadingin ah Lai Siangtho sim in ah, thu ngen in ah a hanciam pa hi lo in ah, hell gam a bawlpa ahi ve. A kilamdanna. Vangam tung nuam lo, vangam nop tuak lua, nop ci lua ci-in ah a hanciam kei hi lo in ah, a vangam ngiat a bawlpa ahi ve. Amen. Tua ahih manin ah tua Pasian na biak khak mahmah na hamphatna lian penpen ahi ve. Amen. Tua hi in ah, hih i Lai Siangtho sung ka sim suksuk ciangah Pasian i a nuntak lam pen nak kilat semsem in ah, hih takah bang pen bang thupi ka sak mahmah khat om hiam cih leh, mailam ah kumpite i gam nangawn zong pen Pasian in a ut bangah a hei ziauziau. Leitung thupiang khempeuh ama khut sung ahi lam pen kilang mahmah hi ve. Tun Daniel sung khawng i sim ciangin ah bang om hiam cih leh, hih, Nebuchadnezzar kumpipa in ah a mangmatna ah a thupiang pen en lehang, mailam a thupiang ding pen a tihcia a na gen mawk ahi ve. A mang sungah yohtuh man, a lu tua, a awm tua, a phei tua, a khe tua, ci-in ah kigelh in ah, tua a kigelh hun in ah thupiang khat zong a om nai lo ahi ve. Ahi hangin ah Pasian in ci-in ah, Pasian in, Pasian i a gen bang lian in leitung a piangpiang hi mawk ahi ve. Amen. Leitungah ama i Daniel i a huam lian bang ahih leh pen bang hiam cih leh emperor li hong piangkhia ding ci-in ah gen ahi ve. Khatna ah bang hiam cih leh a lutang ahi pen kua hiam cih leh Babylon Emperor hi-in ah, Babylon Emperor pen Persia Emperor in ah la kik ding. Tua Persia Emperor pen kua'n la kik ding hiam cih leh Greek Emperor in la kik ding. Greek Emperor pen Rome Emperor in la kik ding. Tua pen Daniel hun in ah tua thute khat zong a piang nai lo. Tua ahih ciangin thu um lote, Buddhate bangin bang na ci thei zel hiam cih leh, no na Lai Siangtho pen a pian khit ciang na gelh hi in teh hong ci den uh ahi ve. Hih pen a sim uh ciang amau zong lamdang sa ahi ve. Bang hiam cih leh, ka bahta mai sungah a om teng pen i Lai Siangtho in a pian ma a vek a gen khin mawk ahih ciangin. Gen, Babylon Emperor pen Persia in ah la ding hi, a cih mah bangin ah Persia in la in ah Persia pen Babylon Emperor sangin a lianzaw a piang. Tua khit ciang Persia Emperor sangin a hatzaw hong piang in ah Greek Emperor, Greek Emperor pen nasiatakin ah pilna hong khangkhia in ah leitung bup luanmu, Greek in leitung bup luanmu, hih Greek pasian tuamtuam, damna pasian cih dan, tuidawi, tui pasian cih dan, vantungmi cih dan te pawl pen Greek pongpi in vive, Greek i luanmu muh pan a paisuk khin ahi ve, a tamzaw maw. In Greek Emperor khit cianga, Topa Jesu hun cianga Rome Emperor, tua ciang dong pen Daniel in, Daniel hun peka amau a veka mu a na gen mawk hi ve. Tua a gen mah bangin ah khat khit khat hong piangto in ah, tua kumpi a hat mahmah, a khauh mahmah, a hat mahmah kumpi pen hih kumpi in la, Lai Siangtho a genkhol mah, tua a la kumpi pen a nungah kumpi khat in la, tua a la dingte nangawn a minte le a lak ding dante, a bawl ding dante nangawn Pasian in gen mawk ahi ve. Tua a gen bang lian a piang ahi ve. Tua in tun ka gen nop bang hiam cih leh, tua a gen bang lian a piang, nidang peka a gensate zong piang toto, piang toto ahih leh, mailam ciang piang dingin a gente zong pen piang hamtang ding hi cih pen teti ahi ve. Amen. Amen. Tua ahih manin ah tuni in ah piang nawn kenteh, rapture den a i cih, hi nawn kenteh, Pasian in zong gel nawn kenteh a cihte Pasian nak huat mahmah hi ve. Moses pau dan mah a huai ve Pasian in tuate maw. Moses pau mi ko dan mah a ko nuam ahi ve. Tua ahih cianga, hih takah bang hangin ah Lai Siangtho lui sungah tua gamte khawng bang hang Pasian in hong gengen, gelh, gelh, gelh hiam cih i et leh, bang hang hiam cih leh, mailam thupiang dingte zong pen, hih takah hihte zong hiah Pasian in hih munah khat gen, kum bangzah, kum 500 maw, kum 1000 khawng a sawt zongin piang teitei, hiah gen piang teitei, piang teitei, piang teitei, piang toto, piang toto ahih cianga, nang Khristian na hih leh nang ading zong piang toto ding hi ci-in ah Pasian in ah teti hong koihsak ahi ve. Amen. Amen. Tua ahih manin ah i Pasian pen na khempeuh a cho a chia hi a, mihingte i mailam khempeuh zong a len Pasian hi a. Tua ahih manin ah a tawpna ah eiteng khempeuh zong taya hong siyin ding pen zong tua Pasian mah ahih manin ah, tua taya siyin ding pa tawh nang kilem peuh lecin nang bang lauh ding om ahi hiam? Amen. Amen. Tua taya siyin ding pa in hiah ka tapa na up uh leh na vek un ah hong siyin nawn lo ding ci ahih manin a tapa um khin peuh lecin nang bang hangin ah lauh nading om nawn ahi hiam? Amen. Tua ahih manin tua a um mite pen suakta ding a, tua a khutkuak pen muanhuai hi a cih pen tua ahi ve. Amen. Hong mawhsak ding pan hong maisak khin leh kuan hong mawhsak thei lai ding hiam? Amen. Rome in tua na ci ahi ve. Hong thukhen ding pa in ah mai hi ci khin peuh leh kuan thu hong khen thei lai ding hiam ci ahi ve. Tua hi ciangah Pasian i khutkuak pen mah a muanhuai pen ahi hi. Amen. Mali sung i um sung hi ta leh koikoi i um sung i um ciangin zong a muanhuai penpen pen bang hiam cih leh tua Pasian khutkuak hi a, nasepna i sumte dena i cih sumte, ngun le khamte in amau nuntaknate lei zo lo ding, hun zo lo ding, tan zo lo ding, kua in tan zo ding? Pasian bek mah in tan zo ding, Pasian bek mah in bitsak zo ding ahi hi. Amen. Tua ahih manin i nuntakna ah tua Pasian a bit, bittakin hong kem ding Pasian khut sungah i ki-ap ding a, tua khutkuak a muanhuai sungah ei le ei i nuntaknate ki-ap a, tua Pasian sungah i nuntak dingin ah tuni takin hih zah tawh a kihanthawn nuam hi hang. Mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Worship team te nong dingto hen la. Tua dena a khutkuak sung pen maw, tua tawh ki-ap khawm ni in ah, siapa in ah.